Ka dawtmi RVA thawngṭha ngaitu unau vialte hna, nihin November nili ahhin keimah nih thawngṭha hi lungdong loin thlacam usih ti biatlang tar in thlarau rawl do kaan duh hna. Khrihfa tampi nih innchungkhar in zantin te phesin hmaiah thla cammi an um. Cun a cheukhat innchungkhar hna cu phesin hmai i innchung tang i mahte thlacam timi kha an pom lo i cun biakinn i va kal i private i thla va cam zong kha an huam lo i kum khat ah voikhat hrawng khi an duhmi, an herhmi, anmah saduhthah tlinnak hnga caah le kum khat chung an simanking tlin khawhnak hnga ding caah hin a khua piin an sawm hna i vok an thah, cun si an thah, na an thah i ka ti khan a khuapi tein khan thlacam an sawm hna i cuticun pastor siangbawi sita cucun saza tampi an auh hna i a khuachung mi paoh kha minung tam deuh nih thlan kan campiak si ahcun pastor tam deuh an i tel si ahcun siangbawi tam deuh an i tel si ahcun saza zong tampi an i tel khun si ahcun Khrihfa upa le nubu le mino zong kha an zapi tel in khan thlan kan campiak si ahcun kum khat chung kan simanking khi a tling lai ti kha an zumh tawn. Hi maticun matin thla an cam tikah khan mi nih aa hi hna innchungkhar hi thlacam ṭhawng ko ee tiah khan an fak an pak tawn hna. Hi kan saduhthah a tling khun lai ti kha an zumh. Bawipa nih an duhmi lungsaunak, lungsau thlacam a si maw? Hi a caancaan cu Khrihfa cheukhat kan chim cia bantukin khan a cheukhat cu innchung tangah an herh ning nitin te an herh ning ah Pathian lungtonnak hnga caah cun ngandamnak caah fale fimnak caah cun fimnak thiamnak pinyayi ca siseh luhmui ca siseh hermi paoh ca khan a cheukhat cu innchungkhar tein khan fale nau le innchungkhar tein khan phiasin hmai ah thlacam in khan Baibal ca zong rel pah in khan innchungkhar tein thlacammi zong kha an um. Hi khati khan mi tampi cu nitin te an tuarmi, an tonmi harnak, hnawhset chin, tukforhnak phunphun kha tei khawhnak kha an zuam. Hi hika Khrihfa kan nunning, Khrihfa kan karhlan ning, cun kan thlacam nun zong hi aa lo maw tikah aa lo tawn lo. Cucaah innchung tangah mah tein khan innchungkhar tein khan thlacam i Satan ral a domi kan um bantukin khan a cheukhat cu mah tein innchungkhar in mah tein thlacam si loin khan a khuapi mah ti cun asiloah siangbawi te saza te pastor te auh in thlacam lawngah khan kan thlacamnak kan saduhthah a tling lai tiah khan an ruah tawn. Sihmanhsehlaw mah bantuk i kum khat voi khat hei ti hrawng thla va cam i ar thah rawl dangh i thlacam timi kha Khrihfa thlacam taktak lungsau thlacam kha a si maw kan ti tikah ṭha tein khan ruah kha hau. Hi lungdong loin thlacam nun kan timi hi a thla thla in khan a kum kum in khan duhmi tlin hlan tiang cat lo tein thlacam khi a si. Hi a caan caan kum khat ah voi khat hrawng thla kan cam. Khrihfa upa kan auh hna. Sinain khan mah ti thla kan camnak cu tahchunhnak ah harnak kan ton sual, thih lo kan ton sual, sunghnak kan ton sual tikah ah kan arsi phung thlacam hi a tling rua lo, arsi thlacam hi rin awk si rua lo ti khan vancung kan pa thlacamnak, rosary thlacamnak a si ti rua lo ti khan lungdong in khan ummi thakka tampi an um. Cun mah ti thlacam bu nain khan a cheukhat cu ziah Bawipa Jesuh nih thla cam u law hal u law pek nan si lai tiah kan ti ṭung. Kan hal lengmang ko ṭung, ziah kan pek ṭung lo tiin khan Pathian Bawi Jesuh nih a kan hlen si ko lai ti hi ruahnak an ngei in khan Pathian zumh ti loin khan um zong kha an um timi kha kan hmuh tawn. Sihmanhsehlaw biatak tein khan voikhat voihnih men thlacam in khan duhmi tlin lo i lungrawk le lung i khirh ṭhan i thlacam huam ti lo kha a hmangmi kha tampi an um. Hi mithiang Monica thlacam nun kha zoh usih, ruat usih. RC soitu Khrihfa phung a serhsattu a vapa Patricio timi kha a lung aa thlen nakhnga ding caah cun a fapa vawleicung misual bik cazin ah aa telmi Augustine lungthlennak caah Pathian theihnak hnga caah nizat thla a cam. A ni lawng si lo, a thla lawng si lo, a kum saupi in khan hmunkhat ahcun kum 12 thla cam timi zong kha kan hmuh. A cheukhat cun kum 18 tiang a thla cam timi kha kan hmuh. I kum 18 a va si zongah kum 12 a va si zongah kum saupi mitthli tlak buin khan anih thla cammi kha zeicahdah thla a cam? Ka fapa rian a nak hnga caah a si maw? A si lo. Ka fapa ramdang ah ca cawn khawh nak hnga caah a si maw? A si, a ti lo. Cun kan innchungkhar kan sipuai awngmin nak hnga caah kan sipuai kan hluhchuah nak hnga caah kan lo kumvoi a ṭhat nak hnga ca tiah mati khan thla cam maw? A si lo. Pathian thei lomi a vapa le a fapa Augustine lungthlennak Pathian khamhnak lamthluan an zawh khawh nakhnga ca tiin khan mitthli tlak buin kum tampi kha thla a rak cam timi kha kan hmuh. Nihin kan relmi kan cachung zongah hin hi mi zei mi zong zei ah rel lo, Pathian zong zei ah a rel lo mi taya tuci biaceihtu pa le amah sinah biaceihnak a haltu nuhmeinu i halnak kong kha thawngṭha bia kha kan theih. Hi hika Bawi Jesuh nih hin bianabia a kan chimhmi kha a si. Bawi Jesuh nih thla nan cam tikah lungdong lo tein thla nan cam lai timi hi a duh caah hi bianabia hi a kan chimh duhmi a si. I nuhmeinu nih amah saduhthah a simi taya hmiah hmuh amah covo ngahnak hnga ding caah khan ṭha tein a hmaan tein bia ka ceihpiak tuah tiah a ti tikah kum saupi zei rel loin khan a bia chahpiak duh loin khan le a hmuh kha lakpiak a duh lo caah khan he tiah hal chih. Sihmanhsehlaw anih lungdong lo tein khan a rak hal hrat caah khan hi mah tluk i a rak hal caah khan hi a ṭaya lomi, a hmaan lomi, a ding lomi biaceihtu pa hmanh kha a lung aa thleng i a hitin ka chiah khawh si ahcun harnak a ka pek sual lai tiah khan a phang tuk i a Jesuh poah hi nuhmeinu biaceihnak a duhmi covo hi ka pek ko lai tiah khan a sung phiat i mati khan a rak hal hrat caah khan a rak pek a si. A caan caan cu pumh sawsawh ding ah hin cun kai manh lo tiah khan kan ti tawn. Upi ṭa te inn ah hmaizarh zan cu kan i pum lai ti tikah khan a cheukhat cu a khualtlung ka ngei ti khan pumh huam in um. Cun a cheukhat cu a thaizing khual ka tlawng lai, kaa timhlamh a hau tiin khan pumh kan huam lo. A tuzing ah khualtlawn ah kan ka rak tlung i ka ba tuk tiin khan kan hmang. Hi mati cun sihmanhsehlaw a caan caan cu mah pumh sawsawh ah khan zeihmanh kan rel lo i Pathian nih a herh thlacam ter a kan duh timi hi ruat loin khan kanmah saduhthah men in khan le kanmah sermnak paoh in khan Pathian hmai khan kan nung cang tawn. Sihmanhsehlaw voi ca voi khat voi hnih cu kan khua chungah annih inn ah suhtawng puai um lai an ti. Mah suhtawng puai ahcun sia le vok le cun na le an thah lai i rawlhrawmnak um lai. Rawlhrawmnak in sa puai toh puai in khan thlacam si lai ti tikah cun kaa manh lo timi kha um ti lo. Khua ka tlawng lai timi um ti lo. Cun khua tlawng pa ka ngei timi kha um ti lo. E, atu cu a kan kal hau, kal lo cun a si kho lo. E, thlacammi pa kan kal lo cun a ngaihchia sual lai, a lungṭha lo sual lai tiah kan ti i a si khawhnak in khan kan i zuam i cuticun thlacamnak prayer meeting ahcun kan va kal i kan i pum tawn. I kha tikah khan pumh absent ding kha kan ruat thiam lo. Sihmanhsehlaw hi zeihmanh sa puai puai um lo i pumh sawsawh a si cun nihin te cu ka piat kuat ko lai, nihin tuzan te cu ka absent ko lai, zeiti awk ṭha tiah khan kan ti. Kanmah le kanmah kha excuse a poi lo ee tiah khan kanmah le kanmah kan i tawn. Dawtmi u le nau hna, hi Cathiang chungah bianabia kan theih rihmi cu Bawi Jesuh thawngṭha bia chim lio ah lamkaltu hna he an um lio ah hi Kana minu pakhat a rak ra i Bawipa, hi ka fanu te a lam lo i nangmah nih rak damh lo ṭha ko tiah khan a rak ti i a rak a rak ngiar. Hi mah a rak ngiar tikah Bawi Jesuh nih zeihmanh a rel lo. Hi voihnihnak a hal ṭhan, a khuk aa bilh, an kalnak kap ah a zulh hna i an hnu in khan a khuk aa bilh i a zulh hna. Kha tikah keimah cu ka rat, vawlei cungah ka ratmi cu a tlaumi Israel miphun khamh awkah pei ka rak rat ko cu. Hi hna miphun dang hna cu ka rak ra ṭung lo tiah voikhatnak a rak el. Cun voihnihnak ah zeidah a tuah? Dung dong lo thian khan a rak hal ṭhan. Kha tikah khan Bawi Sun zei ti ṭhan? E, fale hna pek hnga dingmi changreu cu uico pek phung a si ṭung lo tiah khan a rak ti ṭhan. Mah tik hmanh ah khan Kana minu nih khan a lungdong maw? A lungdong lo. E, nang le kei cu va si usalaw cu hi Pathian cu mi vialte a daw ti si ṭung. Zeicahdah miphun dang kan si ruangah a kan hlawn hnga? Miphun dang ka si ruangah zeicahdah a ka huat hnga? Tiin khan za seh, Judah Pathian, Israel mi Pathian za seh a ti hnga i thlacam ti hnga lo. I cu bantukin hi Bawi Jesuh an timi hi zeitindah michia miṭha thleidan ṭung kannih Jentail mi hna hi ziah uico in pei a kan tahchunh ko hi ti khan ṭhatlonak in hmuh i zeitik hmanh ah zumh lo ding pungsan ding kha a va si ko. Sihmanhsehlaw lungdong lo tein khan aw a si ko Bawipa na chim bantuk in a si ko. Sihmanhsehlaw uico tete hna nih khin an an bawi le hna an cabuai in a ṭil a ṭawtmi buhfang tete changreu tete kha an ei khawh ko ṭung tiah a van ti tikah khan Bawipa Jesuh Khrih nih maw minu na zumhnak a ngan tuk hringhran. Nangmah duhnak bantukin tuahpiak si ko seh, na duhnak kha tling ko seh, na zumhnak nih an khamh tiah khan Bawipa Jesuh nih khamhnak, damnak bia kha a rak kam. Dawtmi u le nau hna, kan i vialte nih hi Bawipa nih a kan pekmi bianabia chung i nuhmeinu bantukin hin ngakṭah buangro sifak kan si zongah cun miphun dang kan si zongah catang ngei lomi kan si zongah minauta kan si zongah ngakṭah buangro le nuhmei hna an pa a simi misual hna hawikom a simi Bawipa sinah ṭih lo phang lo lungdong lo tein naih usih law kan saduhthah le kan lungduh a tlinnak tiang kha kan i neh thlacam zungzal si law kan ba pakhat pakhat cio lungdong lo tein kan thlacamnak hi Bawipa nih tlinter hram ko seh. Amen.